Qhov no ces kuv yuav piav ib zaj dab neeg, zaj no mas yog dab neeg xwb na. Tab sis raws li thaum ub mas muaj uas nim no ob tug me nyuam ntsuag, ob tug me nyuam ntsuag ces nws nrog yawg nyob xwb na. Tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm ces niam txiv tuag tas nrog yawg nyob. Ces niaj hnub mus uas nim no yug nyuj. Ces nkawd mus yug yug nyuj no cas nkawd pom uas nim no ib co suav tuaj, ces suav tuaj tham tham tas ces suav tuaj uas nim no los tau ib tug pas tab tom ntsuas kiag muaj ib dag ces suav hais tas ces suav nplawm peb plawg hauv av tag nrho ces ua cas ntsia no qhov av swb zog nrug kiag ces ntsia mas pom liab ia teb chaws ntso iab hauv ho pom ib tug uas nim no txiv nees uas nim no tib lub eeb liab ploog mas caj dab caws nkoos yuav ya hauv no ces suav rov qab hais kiag tag nrho, suav peb plawg ces av rov qab nqaws kiag rau ces suav mus tsev lawm. No ces nkawd los txog ces nkawd txawm hais rau nkawd yawg na, hais rau nkawd yawg tias, Yawg, ua cas wb mus yug nyuj no ua cas pom suav tuaj, suav tuaj los ib tug pas ntev ib dag, suav tuaj hais tas ces suav peb plawg hauv av no ua cas av cia li swb zog nrug kiag mas ntsia mas pom liab ia teb chaws mas vaj tse ntso iab hauv ho ib tug txiv nees caj dab caws nkoos ib lub eeb liab ploog tus tab tom yuav ya tiag. Puas muaj me nyuam? Muaj ho. Ua neb puas kawm laib cov lus? Wb kawm laib kawg. Ab me nyuam, yog neb kawm laib no neb coj mus, neb mus ua rau kuv saib saib. Ob tug me nyuam tias, Ub yawg, ib ntsis tsam koj dhia hauv ne. Me nyuam, kuv hlub hlub neb, kuv tsis dhia, neb ua kuv saib. Ces txawm coj yawg mus na, mus txog ntawm qhov chaw ntawd ces lawv thiaj li, nkawd mus lov kiag tau ib tug pas ib dag, ntsuas kiag ib dag ces nkawd los hais kiag cov lus tas no nkawd peb plawg hauv av no ua cas qhov av cia li nrug kiag swb zog ces liab ia teb chaws ntso iab hauv ho tib tug txiv nees huab cua caj dab caws nkoos. Ces phim tib lub eeb liab ploog hauv ces, Ub, yawg nyob ntawd no ces yawg cia li xauj zoj ces yawg tib plhaw mus caij nkaus tus nees hauv lawm. Ces av swb zog nqaws zog rov qab los ces nkawd tias, Yawg, cas koj dhia hauv lawm? Ces yawg tsuas hais tib lo tias, Neb txhob quaj nawb, kuv zoo ces neb zoo xwb nawb, txhob quaj nawb no xwb ces av nqaws nkaus lawm. Ces ua cas av nqaws nkaus ib pliag ces ua cas suav txawm siv kwv tau ib tug niam pog tuaj. Kwv tau tus niam pog tuaj ces tuaj txog ntua ntawd ces suav lov kiag tus pas peb plawg, av tsis nrug li, peb plawg tod tsis nrug li ces suav ces cem suav tias, Ua cas puag ta tuaj qhib twb nrug na, ua cas zaum no qhib ho tsis nrug thiab? Yog no ces ntshe txwv feej tsis txog ces muab khawb qhov qos muab faus ntawm no xwb no ces cia li muab khawb ua lub qhov ncej ces muab me thaub suav faus ntawd. Faus tas ces lawv txawm los cuab phiaj rau lawv tua. Ces sawv daws los sim hneev tua daim phiaj no ces suav tua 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 tsis raug daim phiaj li ces nkawd tias, Yog nej pheej tua dab tsi? Peb mas peb coj niam no niam tuaj faus qhov no mas peb tua daim phiaj no mas tam sim no mas lawv yuav yuav neeg ua huab tais. Mas ib tug yuav mus ua huab tais qaum ntuj, ib tug ua huab tais ntiaj teb no. Mas cia ua nim no, cia peb ua nim no sim, mas yog neb ua nim no sim mas peb tua tsis raug lawm, me nyuam neb tua tej zaum raug lawm. Ces ob tug me nyuam tias, Nej twb tua tsis raug, wb cas tua raug? Sim tua mas, tuaj tsawg tus qhov no los sim tua kom tag nrho. Nkawd thiaj los txais nkaus hneev tua no, tus tij tua ua cas tib hneev raug kiag plawv phiaj thiab. Ub, tus tij laug raug los ces tus kwv ho nta hlo tua teb raug kiag thiab ces nws thiaj tias, Ub, tam sim no ces qhais no lauj, ob tug me nyuam lauj, ob tug me nyuam lauj, tam sim no ces neb ces txwv feej txog lawm, ces tus uas xub tua ces tus no ces yuav mus ua huab tais qaum ntuj na. Ho tus tua tom qab ces ua huab tais ntuj teb no, ces neb txwv feej txog peb tsis txog ces neb mus ua huab tais na, neb xaiv tau neb ces neb mus ua huab tais. Tus tij laug ces los txog ces tus tij laug thiaj nce rau qaum ntuj mus ua huab tais qaum ntuj na. Ces tus kwv ua huab tais hauv ntiaj teb no, tab sis ho tsis muaj hmoo ces tij laug mus ces tij laug txawm ua nim no mus yug tsis muaj tub. Ces nws mus yug tsis muaj tub ces tus kwv ua huab tais ntiaj teb no mas tus kwv ho yug muaj tub coob no. Ces txog thaum kawg laus los ces tus tij laug ntaus xov los hais tias kom tus kwv hauv ntiaj teb no tso ib tug tub mus nres tij laug tus huab tais nyob rau qaum ntuj no ces thiaj los kom tus tub hlob mus. Ces me tub, koj hlob ces ua no na, cov tseem yau koj loj ces koj mus los saum qaum ntuj tso koj mus hloov txiv hlob tus huab tais, mas txiv hlob laus lawm ces mus hloov txiv hlob tus huab tais na. Ces thiaj tias mus los mus. Ces npaj no thiaj muab nees rau caij, ces muab ntaj rau txib, muab ris tsho huab tais rau hnav ces mus. Ces mus txog ntawm pem kev ces tib tug txiv yawg dais mas sawv tsees hauv qab ke los mos ces nws cia li tig hlo nees ces dhia rov qab los tsev. Los txog ntua tsev ces thiaj tias, tsis mus li lawm lauj, dais ua heev dhau lawm tsis mus ces leej txiv ces tas kev cia siab ces thiaj tias, yog li ntawd ces kav liam lauj, mus ua tsis tau huab tais ces hnub no ces peb tsis muaj dab tsi ces peb mus cuab ntxiab cov me nyuam. Ces xav zoj tias tus ntawd twb hlob mus ua tsis tau ces muab sawv daws coj mus nrauj zoo pov tseg xwb no ces thiaj npaj ub npaj no ces nej mus cuab ntxiab. Ces mus ib chim, nej puas paub tej me nyuam tej no, nej puas paub? Paub kawg, peb tej chaw ua si xwb. Rov mus dua, mus mus ces mus peb ncua ces tseem paub thiab ces ncua thib plaub ces mus ntev nkaj hav zoov loj ntev ces, qhov no puas paub lawm me nyuam? Peb tsis paub lauj. Yog tsis paub ces peb cuab ntxiab qhov no mus thiaj mag nawb. Txhob muab sau mas me. Ces peb ua nim no cuab ntxiab qhov no mus, ces nej muab ua cov raj no coj mus cia dej los peb yuav noj su peb cuab ntxiab no ces, npaj no ces txua tau cov raj rau cov me nyuam ntawd nqa mus ces nws siab phem ces muab cov raj ntawd laum qab tas lawm. Ces sawv daws coj mus cug dej ces cug npaum li cas los tsis puv, cug npaum li cas los tsis puv li, lub twg lub tsis puv li no ces Uab Lag mam li los quaj quaj ces hais tias, Uab Lag, ces nplooj ntsaws qab rag no mam saib no, ua cas cov qab to tas lawm no ces muab nplooj ntsaws rau ces thiaj mam li ce tau dej los txog. Los txog ces ua cas txiv huab tais twb muab nqaij noj tag, muab mov noj tag ces twb pais tsev lawm. Ces nrhiav tsis tau qhov twg li ces quaj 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 ces cov me nyuam ces nyias tawg nyias tas na. Tus mus qhov twg los nyias mus nyias tas ces tshuav tus yau nyob. Ces tus yau nyob ces quaj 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 zaum saum lub pob zeb quaj quaj. Ces ib ntsis ces niam tais poj dab los pom. Ces niam tais poj dab hais tias, Me tub, ua cas koj quaj quaj? Ces thiaj piav hais tias, Yog nws txiv coj tuaj nrauj zoo, nws txiv kom tij laug mus ua huab tais no mas tij laug mus tsis tau ces nws txiv chim chim ces thiaj muab lawv nrauj zoo ces xyov tij laug khiav twg tas lawm ces nws tsis pom qab nws thiaj quaj. Ces niam tais poj dab tias, Me tub, koj txhob quaj. Yog li no no mas koj muab ua no kom tau ob npib nyiaj rau kuv, kuv qhia koj. Kuv twb tsis muaj ob npib nyiaj. Nrhiav mas nrhiav tej zaum muaj xwb no mas thaud mas hnav cov tsho ua tsho Hmoob ua ob txheej na, ua lub hnab tsho ua no to ntawm ua no ib sab tsho ntawd rau hauv. Ces nws mam li xuas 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 no muab ntxeev xuas no, muaj ob npib nyiaj nyob hauv lub hnab tsho tiag, tab sis ob npib yaig yaig. Muaj ob npib qhov no tiag tab sis mas yaig yaig lawm a. Yaig los yuav mas tsuav yog koj muab ces yuav. Thiaj muab rau na, muab rau niam tais poj dab ces niam tais poj dab tias, Me tub, hais li no rau koj nawb, zeg no koj siab zoo koj muab rau kuv ces kuv qhia koj, koj rov qab mus. Thaum koj tuaj koj twb noj ib yam kab tsib ne, yog no koj tsis pom qab ces koj mus qhov no lawm pog tim lub roob dub tid ces koj mus ncaj nraim qhov no txog tid ces txog ntua tim lub roob dub tid ces txog kiag koj cov phua kab tsib uas koj noj tuaj ntag ces koj taug koj cov phua kab tsib mus. Ces ncaj nraim mus ces mus txog tsev na, tab sis mus txog mas koj txiv yuav muab koj tua. Mas koj thov koj txiv, thov txhob tua tso, thov tiag tiag kom txhob tua tso, koj lav mus ua txiv hlob tus huab tais. Koj lav mus ua na, tso kom txiv hlob txhob tua koj ces, kom koj txiv txhob tua koj ces koj txiv tsis tua, tab sis mas kuv tham no rau koj, yog koj lees tau lawm no ces koj txiv cov neeg coob coob na, mas koj tsis txhob cia koj txiv mus ntes rau koj. Koj txhob ntes li thiab, koj npaj tau lawm no ces koj tuaj ntawm qhov rooj hu xwb, tus twg yuav thauj tau koj mus tus ntawd mam los na, ces koj mam caij tus ntawd mus. Ho koj mus txog pem kev, tus dais uas sawv tsees los no ces koj txiv xwb na. Koj txiv ua txuj ua ci ua dais hem xwb, koj rho loo ntaj los ces yuav muab tus dais ntawd txiav pov tseg xwb ces koj txiv thov lo lus ces koj txiv mam qhia qhov ntawd tod rau koj na. Ces nws thiaj li los ces los txog cov phua kab tsib ces mam taug cov phua kab tsib ntawd rov qab los txog. Ces lam caij li los txog tsev ces leej txiv rho loo ntaj los yuav muab tua pov tseg ces nws thov thov tias, Txiv, kuv tsis yog los nrog koj nyob, thov tiag tiag thov txhob tua tso. Kuv thov los hais koj tso, kuv yuav mus ua txiv hlob tus huab tais. Tij laug mus ua tsis tau tab sis kuv mus ua kom tau xwb xwb li. Leej txiv tias, Tij laug twb hlob twb mus ua tsis tau, koj yau no koj yuav ua cas mus ua tau? Koj mus ua tsis tau li, tua pov tseg xwb, twb tua pov tseg no tseem los thiab. Thov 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 ces, Yog koj hais tias koj ua tau no ces, yog koj lees tau los mus los cia mus. No ces thiaj npaj ub npaj no tau rau no tus tub ntawd ntsuag ntawd ces thiaj tias, Nees ces koj yuav ntes tus twg koj mus ntes koj. Kuv mam ntes kuv no ces thiaj mus tuaj ntawm qhov rooj hu tias, Kuv txiv cov nees, nej tus twg yuav thauj tau kuv mus ua txiv hlob tus huab tais no ces los thauj lauj. Hais ntawd tas ces dhia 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 ib tug nyuag yuag yuag los los quav los, los txog ntua nres nkaus ntawm qhov rooj ces nws xav tias, Cas tus niag twb muaj cov zoo ua cas tsis los, yuav los tus niag zoo li no xwb lauj. Ces tus nees twb paub lawm ces tus nees tias, Ua cas koj yuav hais li ko? Kuv pom xeeb los no kuv yeej thauj tau koj no mus ho, koj txhob poob siab mas koj xav paub no kuv mam ua koj saib no ces tus nees ntsub ib pam loj zus, ib pam loj zus, ntsub peb pam ces tus nees mas loj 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 rog rog ho nraub qaum tiaj ntees ces thiaj li muab ua no ris tsho huab tais rau ces tub ntsuag hnav na ces muab rab ntaj rau txiv, muab plhaw taub dej rau txiv, nce hlo saum nees ces pais. Ces pais txog pem kev ces tus dais sawv tsees hauv qab ke rov qab los mos ces nws rho loo ntaj los, Nyuag dais laus no, koj tseem tav kuv kev thiab muab txiav kiag pov tseg rau kuv mam mus no ces rho loo ntaj yuav txiav, yuav txiav xwb ces leej txiv ces thov lo lus tias, Me tub, thov txhob tua lauj, yog kuv xwb, yog kuv xwb, kuv tub mas ua tau tiag tiag ces yog kuv xwb ces txhob tua na. Ces thiaj tias, Txiv, ua cas koj yuav ua dais koj tsis ua tiag tiag no, koj tshuav me ces koj tuag kiag no ho. Kuv tub, kuv xav ntshe koj yuav ua li tij laug no, koj tsis ua li ntawd, thov zaum no kuv mam qhia koj. Ces thiaj li hais tias, Hais no na, me tub, qhov no lawm pem ces hais no rau koj, koj yeej tus neeg zoo koj mas ua huab tais tau ces koj mus mas leej twg thov ua koj qhev los tsis pub koj ua nim no yuav leej twg ua qhev na. Txom nyem npaum li cas koj mus koj na. Ua li. Caij nees los mus, los mus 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 ib chim ces sab sab tshav ntuj kub kub ces muaj ib yawg Suav txawm los tias, Me tub, koj mus dab tsi? Kuv yuav mus ua huab tais pem qaum ntuj. Me tub, yog no kuv txom txom nyem tag npaum, koj kam no ces kuv ua koj qhev cab nees tso, mus txog no ces koj mus huab tais ces kuv ua koj tus qhev tso, thov koj hlub kuv lauj. Kuv tsis muaj vaj tsis muaj tsev li, kuv txom nyem heev. Tsis yuav li, hais npaum cas tsis yuav li, hais ces tsis yuav ces dhau lawm. Mus ib chim ces tshav kub kub heev ces nws xav zoj, Ua cas puag ta tsis yuav niag Suav ntawd lauj? Yuav niag Suav no muaj tus cab nees no twb ua quav tsis sab. Ces mus ib pliag zoj xwb cas txawm sim pom ib tug rov qab los noog nws dua thiab. Ces tias, Kuv mus ua huab tais qaum ntuj. Thov, thov tso, yog koj ua huab tais no ces thov kuv ua koj tus qhev cab nees tso. Mus txog yog koj tau huab tais lawm no ces kuv ua koj tus qhev tso, thov koj hlub kuv thiab lauj. Hais ces nws tias, Yog ntawd yuav los yuav mas. No ces tus Suav ntawd cab tus nees na, cab tus nees ces nws caij nees. Mus mus ib chim ces tus Suav ntawd txawm tias, Nim no tub, koj txib, nim no koj nqa plhuaj taub thiab txib ntaj thiab, tsis tau kev tuav nees, muab koj lub plhuaj taub rau kuv nqa, es koj nqa rab ntaj xwb. Kuv cab nees ces kuv khuam lub plhuaj taub thiab koj thiaj tau kev, thiaj tau tes tuav nees. Nws tias, Kuv plhuaj taub no ib qho dej qhov no xwb, twb tsis muaj dej, ib ntsis tsam koj ntog koj muaj dej nchuav wb tsis tau haus ne. Kuv nqa zoo zoo tsis ua nchuav li os. Ces thiaj muab plhuaj taub cev rau Suav ces Suav cab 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 mus ib ntsis ces Suav txhob txwm dawj ces Suav ntog muab plhuaj taub ua tawg. Ces dej nchuav tas ces tsis tau dej haus. Mus ib ntsis tshav kub kub nqhis dej no ces Suav tias, Me tub los nqhis dej dhau ces koj nyob qhov no tso kuv mus nrhiav dej tso ces ib qho dej los wb haus wb mam mus. Ces nres ces Suav mus nrhiav dej ces mus ntev ntev ces twb yuav tsaus ntuj Suav mam los. Ua cas koj mus ntev ua luaj? Tus, kuv mus nrhiav dej mas tsis muaj dej kiag, kuv txog nram mas muaj ib lub qhov ntuj mas kuv xauj rau hauv saib puas muaj dej no mas pom liaj ia teb chaws ntsa iab hauv pom ib tug txiv nees mas caj dab cawj nkoos phim ib lub eeb yuav ya hauv tiag. Ces kuv ntsia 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 ces thiaj li lig no kuv thiaj tsis tau los ne, kuv pheej ntsia pheej zoo ntsia ces kuv tsis tau los. Puas muaj ntawd mas? Muaj tiag ho, mus kuv coj koj mus saib mas. Ces nws txawm xav txog li os, nws txiv cov npua niag thaum ub los, ntshe muaj li ntawd tiag. Ces mus, yog no mus, mus txog ces qhov twg? Ntawm lub qhov ntawm koj tiag. Xauj tsis pom, xauj tsis pom. Koj txav kiag kom tib teb ntawm npoo ntawm koj mas koj xauj rau hauv, nyob hauv ho, nyob hauv no. Nws txav kiag ti ti ces Suav tus tib tsaug taw rau ces nws poob kiag lub qhov hauv lawm. Poob kiag hauv ces Suav cia li dov pob zeb pob ca dig dig dawg dawg txhub kom nws tuag rau hauv na. Ces nws thov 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 ces thov kom txhob ua li ntawd ces Suav tias, Hais li no xwb, yog koj kom kuv tso koj no mas, hnub no ces kuv ua nim no ua huab tais ho koj los ua qhev no ces kuv tso koj. Ho yog koj tseem ua huab tais kuv ua qhev ces muab koj txhub kom koj tuag xwb ces kuv caij nees ces kuv mus kuv xwb, ces kuv mus ua kuv huab tais. Ces thov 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 ces, Yog li ces thov lauj, thov ces koj tso, suav kom kuv ciaj xwb tso, kuv mam ua koj tus qhev, yug nyuj yug nees tso, koj ua huab tais los pom chawj lauj, tso kuv tsis tuag lauj. Thov thov tas ces suav tias, Yog no ces hle ris tsho los. Ces hle ris tsho nom rau suav hnav tas ces cev ntaj rau suav tas ces suav mam dauv hlua mus rub tau los. Ces suav nce saum nees ces kom nws cab nees. Mus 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 ces mus txog ntua pem txiv hlob ces txiv hlob tias, Me tub, tuaj lawm lauj, tuaj. Ces rub kiag suav rau hauv tsev ces nws suav tsis pub nws mus hauv tsev. Kuv tus qhev no nyob nraum zoov no xwb, nyob nraum zoov kuv tus qhev mas pw nram nkuaj nees nkaus xwb. Ces kho chaw nram nkuaj nees rau yawg pw xwb. Yog niaj hnub mus de zaub nees rau nees noj xwb. Ces suav ces nrog txiv hlob nyob nyob tham tham ces muaj ib hnub ces txiv hlob txawm hais tias, Me tub, yuav ua huab tais mas kuv hais rau koj na, suav niam tais poj dab ib tsob zaub mas loj tshaj plaws thiab qab tshaj plaws nyob tim roob tid mas leej twg muab tsis tau noj li. Mas cov dev mas heev lawm muab tsis tau noj li. Yog yuav ua huab tais mas tau tsob zaub ntawd noj mas thiaj tsim nyog na. Puas muaj? Muaj ho me tub ho, kuv ua huab tais kuv twb tsis tau noj, tau tsob zaub ntawd noj mas thiaj li tsim nyog. Yog kuv mas kom kuv tus qhev mus muab. Luag tej zoo neeg luag twb muab tsis tau, koj tus qhev muab tsis tau. Tau kawg, kuv tus qhev mas muab tau kawg. Tag kis ces nws hais rau tus qhev tias, koj cia li mus muab kom tau nim no niam tais poj dab tsob zaub tid los kuv noj mas txawm tag ntag na, yog koj muab tsis tau ces muab koj tua pov tseg xwb. Ces nws quaj quaj ces nws thiaj mam los hais rau tus nees hais tias, me nees na, hnub no hais no rau koj, tej zaum mus ces cov dev heev lawm ces dev yeej tom xwb, ces koj txhob mus nawb. Kuv mus de zaub ces yog tias kuv tsis los lawm no ces koj rov qab mus lawm ntiaj teb, koj txhob nrog niag yawg Suav nyob saum no, koj rov lawm ntiaj teb na, koj rov qab mus nrog txiv lawv nyob. Yog tias kuv los no ces wb mam rov qab nyob ua ke na, kuv tsis los ces koj mus qab nqes ntiaj teb na. Ces tus nees tias, kuv pom xeeb thauj koj tuaj lawm, yuav ciaj ob leeg ciaj, yuav tuag ob leeg tuag, ces koj los kuv thauj koj ces wb mam mus. Ces thiaj tawm tso kiag tus nees los ces nce hlo saum tus nees nkawd thiaj mus. Mus txog ntua tid ces ua cas tus niam tais poj dab tid yog tus uas thaum nws muab ob npib nyiaj rau. Mus hais ces niam tais poj dab tias, me tub, zaub ntawm no yog kuv li ntag, kuv cog no cog tos koj ntag me tub. Yog koj yuav de no los tos kuv ua kua dis rau kuv ob tug aub noj tso. Ces niam tais poj dab ua kua dis tso tso tau ces daus kiag cov kua dis kub kub rau aub noj ces, thaum twg kuv daus kiag kuv hu kiag aub los noj lawm no ces koj kav tsij mus de ntag, de ceev ceev ces koj khiav koj mus na. Ua li ntawd, daus kiag cov kua dis hliv kiag ces ob tug aub ya ntxiag los kua dis kub kub ces tej li mus de zaub, saib zoj mus de zaub, aub thiaj ceev ceev mus yuav tom niag maum npua tej li los yuav noj thiab, aub mob siab dhau tej li rov qab los, lawv kiag maum npua khiav lawm. Ces zov nws ho de zaub yuav tau, aub dhia rov mus ces dhia peb lwm mus peb lwm los xwb ces twb de tau zaub twb nqa khiav lawm. Nqa tau zaub los txog coj noj. Ne, txiv hlob ne, kuv yeej hais tias kuv tus qhev no mas keej tiag tiag na, de tau tiag tiag ho. Zaum no mas tau noj lawm. Ces nyob nyob ob peb hnub ces nws txawm hais tias, me tub, ua ib tug huab tais no mas tshuav niam tais poj dab ib tug mos lwj kub ncau cuaj ceg na, mas yeej cig nra paug tas mus li. Mas yog tau tus kub mos lwj ntawd mas thiaj tsim nyog ua huab tais na. Yog li kuv mam kom kuv tus qhev mus muab. Tus tsiaj ntawd mas muab tsis tau lauj, twg twg mus los yeej tuag tas huv li, tus tsiaj nyaum heev los tsis tau. Ces kuv kom kuv tus qhev muab tau xwb. Rov qab los hais rau tub ntsuag ces kom mus muab tua kom tau tus mos lwj ntawd txiav kom tau tus kub cuaj ceg ntawd los. Nws quaj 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 ces rov qab los hais rau tus nees ces tus nees tias, puas chawj, ciaj wb ob leeg ciaj tuag wb ob leeg tuag, kuv mam thauj koj wb mus. Ces thiaj thauj ncaj nraim rov qab mus txog ces mus hais niam tais poj dab tias, txiv huab tais yuav kom kuv tuaj tua koj tus mos lwj cuaj ceg kub mas coj rau txiv huab tais. Yog li no mas yuav ua li cas, kuv yuav tuaj tua koj tus mos lwj, yuav thov tua. Niam tais poj dab tias, me tub, koj tua los tau, tus mos lwj no tsis yog kuv yuav tu rau qhov twg, kuv tu tos koj ntag. Koj ob npib nyiaj ces kuv muab coj tuaj yuav tau ob tug aub thiab tus mos lwj no xwb mas, ces kuv yuav tos koj ntag na. Ces tus mos lwj no mas leej twg tua tsis tau li me tub, ces koj yog koj yuav tua no ces koj nqa kuv rab ntaj no mus tua thiaj tau. Mas koj saib kiag nram daws na, yog no tus mos lwj mus noj zaub lawm os, ces koj mus txog ntua mas nws pw li cas ces koj mus muab rab ntaj no tig kiag, tso kiag ncaj caj dab rau sab hauv, koj tig hniav rau saud, mas koj khawb ib lub qhov ntawm ib sab ntawd koj pw kom ploj ntais koj na. Mas ib pliag tus mos lwj yuav noj zaub tsau ces nws los pw, los pw kiag ces koj muab rab ntaj no tib suam hauv tuaj ces caj pas thiaj tu nrho ces koj nkaum rov qab rau hauv mas nws yuav quaj yuav hais npaum li cas los koj txhob tawm li os. Mas koj tawm ces tsis tau li, koj txhob tawm li. Ces thaum twg nim no lub hnub poob kiag lawm no ces nws siav tu ces koj mam tais na, koj mam txiav kub na. Ua li no ces thiaj nqa rab ntaj mus txog nram daws no, qhov chaw pw mas yeej pw khwv rwg xwb, txhos caug zoo, chaw teem caj dab zoo zoo ces muab rab ntaj cuab kiag hauv, nws khawb kiag lub qhov nws pw ib sab. Ib pliag Mos Lwj nrov rig los txog ntua, Mos Lwj xam ncig lees lauj, tsis muaj dab tsi ces Mos Lwj pw kiag. Pw kiag ces ib pliag ces nws muab rab ntaj tib suaj hauv rov qab rau saud ces caj dab tu nrho ces Mos Lwj ces quaj thov quaj thov quaj thov mas ntxias li cas los ntxias ces thov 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 los yawg tsis sawv li ntag. Ua li cas tsis sawv li ntag, yawg pw twb yuav hauv lub qhov ces noog rawv lub hnub qis zus ces suab ntaug zus, hnub qis zus suab ntaug zus, ua hnub poob qho nthav ces Mos Lwj tuag. Tuag ces nws mam li los muab tus Mos Lwj txiav tau tus kub ntawd los, ces nws mam los hais rau niam tais poj dab hais tias, niam tais na, kuv txiav tau koj tus Mos Lwj tus kub nqa los no lawm, tshuav cov nqaij, ces koj yuav noj no ces koj mus muab coj los qha nawb. Ua li ntawd tshuav cov nqaij ces kuv mam mus muab. Nws thiaj coj tus kub ntawd los txog na. Ces nkawd zoo siab heev lauj. Nyob nyob ces txawm sib tham sib tham ces txiv hlob txawm hais rau niag yawg Suav tias, me tub, zaub los tau noj lawm, kub Mos Lwj los tau lawm, tab sis mas tshuav poj niam tsis tau. Yog yuav yuav poj niam mas tag nrho mas txiv huab tais Nyav tus ntxhais nkaus xwb na. Mas yog hais tias tiag tiag tau txiv huab tais Nyav tus ntxhais ces thiaj li tsim nyog ua niam huab tais lauj me tub lauj. Yog li ntawd yuav ua cas, neeg mas yeej ntshaw kawg nkaus tab sis mus pes tsawg tsis tau lawv kib roj na, yeej los tsis txog li. Yog ntawd kuv mam kom kuv tus qhev mus yuav coj los rau kuv. Tus qhev mus tsis tau li, tau kom kuv mus tau, kuv tus qhev mas keej heev mas kom mus yuav. Nws thiaj li mus hais tus qhev nram Nkauj Nees, koj cia li mus yuav kom tau txiv huab tais Nyav tus ntxhais rau kuv ua poj niam. Yog koj mus yuav tsis tau ces muab koj tua pov tseg xwb. Ces quaj quaj ces nws thiaj muab tus nees plhws plhws. Zaum no ces me nees, luag txuj ci loj loj ces kuv tsis muaj txuj ci dab tsi li ces luag txuj ci loj loj ces kuv hais ncaj tias mus yuav tsis los lawm na me nees na. Es koj cia li nqes los hauv ntiaj teb koj rov qab mus nrog txiv nkawd nyob, es koj txhob nrog yawg Suav nyob lawm. Ces tus nees quaj quaj, tus nees hais tias, kuv twb pom xeeb thauj koj tuaj, yuav caij wb ob leeg ciaj tuag ob leeg tuag, ces koj los kuv thauj koj rau wb mus. No ces thiaj mam thauj na. Thauj ces vaj no mus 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 txog pem kev ces muaj ib co nraum coob coob ces nkawd tsis pom qab mus li lauj. Nws nqes los ces nws quaj li quaj quaj li quaj xwb, quaj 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 tsis tau kev ces ib chim tus huab tais nraum nkawd nkag los txog. Yog ua cas koj quaj tau npaum no, koj tsis mus? Kuv hais rau koj tias huab tais nraum, kuv yuav caij tus nees, cov nraum no coob heev lawm, yuav caij tus nees, nees yuav tsuj yuav raug cov nraum no yuav tuag. Kuv ho yuav nqes, kuv yuav cab, kuv ob txhais ko taw los yuav tsuj, nees los yuav tsuj, yuav haj yam tuag. Kuv tsis tau kev kuv thiaj quaj. Ces huab tais nraum tias, yog li ntawd mas koj siab zoo dhau lawm ces, no na, kuv mam hais kom nraum txav kev neb mus. Koj siab zoo ces kuv muab kuv ob daim tis no rau koj na. Thaum twg muaj hauj lwm li cas no ces koj muab kuv ob daim tis no hlawv hu kuv, kuv pab koj nawb. Ces nqa tau ob daim tis ntawd, ces huab tais nraum thiaj hais nraum txav kev nkawd thiaj dhau lawm. Mus mus ces txog ib lub nra ib lub pob tsuas ces ho mus pom ib xub ntab tshav ziab ziab, cov ntab mas tuag pawg lug nyob ntawm ntug kev ces nres tos me ntsis tso. Ces mus txiav ntoo los mus tuam tsev rau vov lub xub ntab ntawd rau vov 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 nqho npo tau ces tus vaj ntab tawm los hais tias, ua cas koj yog neeg dab tsi, koj siab yuav zoo ua luaj koj yuav los ua tsev vov kuv? Luag tuaj tsis muaj qas txhiab los muaj qas pua, luag yeej tsis vov ces koj ho yuav vov. Kuv mas kuv yuav tuaj yuav txiv huab tais Nyav tus ntxhais no. Tab sis tuaj txog qhov no mas pom tshav ntuj kub kub, koj cov ntab no tuag coob dhau, yog kuv hlub kuv thiaj ua tsev pov. Yog no koj siab zoo ces koj nqa kuv ob daim tis no mus na. Thaum twg muaj hauj lwm li cas no ces koj hu, muab hlawv hu kuv ces kuv tuaj pab koj. Thiaj nqa qhov ntawd pais. Ces npaj no mus mus txog ntawm txiv huab tais Nyav lub teb chaws lauj no ces txiv huab tais Nyav thiaj tias, Koj tuaj dab tsi me tub? Kuv tuaj yuav koj tus ntxhais na. Koj yuav kuv tus ntxhais los? Yuav koj tus ntxhais. Yuav los tau kawg, qhov chaw pw, pw ntawm no ne. Ces pw ces ib chim txiv huab tais Nyav yeej ua no teeb kiag lub yias roj ces rhaub roj npau nrog xi xwb ces hliv kiag ua no peb hnab txhuv peb hnab pias, muab ua no sib xyaw kiag rau tom tag ntag. Ces me tub, yog koj yuav kuv tus ntxhais no ces peb hnab txhuv peb hnab pias no, peb taw txhuv peb taw pias ces muab sib xyaw kiag rau. Koj khaws hmo no koj khaws ib hmo cov txhuv rau txhuv pias rau pias kom tau tag nrho no ces tag kis kuv muab kuv tus ntxhais rau koj na. Ho yog hais tias koj khaws tsis tag no ces tag kis muab koj kib ua ntxuag cawv na. No ces nws los khaws ces khaws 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 ib tag hmo ces ib yam tau me txhais tes xwb lauj. Tsis tau lauj, zaum no yuav tuag tiag tiag ces xav xav ces muab daim niag tis ntsaum no hlawv saib lauj. Thiaj hlawv kiag daim tis ntsaum hu kiag tag nrho ces tib pliag vaj ntsaum tawm plaws na, Koj muaj hauj lwm dab tsi hu kuv ceev ua luaj? Lawv hliv peb taw txhuv peb taw pias no coj los sib do rau qhov no kom kuv khaws kom tas, tag kis mas thiaj muab poj niam rau kuv, yog tias khaws tsis tas ces muab kuv ntxuag cawv no mas kuv tau kev twg lawm kuv thiaj hu koj lauj, seb puas pab tau. Tsis nyob tsis nyob, kuv mam li hu, peb mam pab. Nws hu kiag ces tas peb roob peb hav ces ntsaum ces nkag nrov xuav tuaj mus xwb ces khaws twb tsis tau kaj ntug ces tau tag nrho, txhuv rau txhuv pias rau pias puv nkuj nkaus tag nrho. Npaj no ces thiaj li tias, sawv los tias, Tas lawm tsis tau? Tas lawm lauj. Saib tas nrho, zaum no ces tau tiag lauj. Tau no ces thiaj muab ua niag ntxhais ntawd, muab niag ntxhais ntawd rau, ces muab ua tus niag nyom qaib muab cev rau. Koj nqa mus na, koj coj mus. Zaum no koj muaj txuj loj heev ces muab rau koj, koj coj mus. Nqa mas yog tus me nyuam qaib xwb, muab nqa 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 txog tom kev no ces poj niam siab phem xwb ces nti cov ceev ces plam plaws ces ua tus noog ya plaws lawm. Caij tus nees huab cua ntawd raws ces nkawd ob leeg ces hnyav heev ces ib ncua mus deb zus ib ncua mus deb zus raws tsis tau dua saum ntuj ces xav zoj tsis tau ces muab kiag ob daim tis ntab hlawv kiag hu. Vaj ntab los txog ntawd, Muaj dab tsi? Poj niam khiav ua noog ya saum ntuj lawm, mas hu nej tuaj pab. Tsis ntshai tsis ntshai no ces hu kiag ces ntab ya ntuj tsaus nti ib tog tuaj ces dua ntais saum ntuj lawm ib pliag ces ntab muab plev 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 ces muab kauv poob tib pob los. Nws thiaj coj los, los yuav txog ces nws quaj quaj no, quaj quaj ces thiaj tias, Ua cas koj twb tos tau kuv, koj twb loj mus no koj tos tau kuv los koj yuav quaj dab tsi? Quaj quaj tias, Lam tos koj tab sis mus txog ntshe wb yuav tsis tau ua txij nkawm. Yog ua cas tsis tau? Piav, tsis piav li. Hais hais ces kom piav xwb, yog tsis piav mas tsis tau li. Yog ntawd mas yuav piav los piav ces thiaj piav txog keeb tiv pob thaum uas lub hauv paus mus hauv no mus, mus txog rau thaum uas nim no mus tos ntawd zoo li cas cas piav tag. Muaj li no ntag, muaj no. Tsis txhob quaj, txhob quaj, yog li ntawd ces mus. Ces npaj no coj poj niam los txog ntua ces tshwm plaws ces, Coj tau los tiag lauj, txiv hlob lauj, kuv tus qhev mas coj tau poj niam los tiag, kom nej txav kev kuv yuav ua lwm qaib. Ces txav zog los yuav lwm qaib, poj niam tib thawb nkaug nroos puag nram qab sib taug lawm. Sawv tsees nram rov qab los, sawv kiag tib thawb nkaug nroos nrad. Mas ua cas txooj kuv phem ua luaj no? Lawv tseem tsis kam lwm qaib rau kuv thiab, yuav muab kuv thawb ua luaj no. Zaum thib peb teb thawb ces nrig nphau ntsos puag nram qab tsib taug thiab. Tsis txaus siab li, yog ua cas? Tus poj niam thiaj, tus nyab ntawd thiaj tias, hais li no na, txiv hlob, kuv yeej tsis kam lwm qaib nrog tus no, tus kuv yuav yog tus tuaj tos kuv no. Tus tom no kuv tsis kam. Yog li ntawd twb tos rau tus tom no ne, tus tom no twb yog kuv tus tub ne, kom tuaj, tus qhev no tuaj tos koj los rau nws. Kuv hais no rau koj xwb txiv hlob, koj xav paub kuv mam piav koj mloog. Thiaj mam piav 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 tag nrho ces txiv hlob thiaj nug tias, ua puas muaj tseeb li ntawd? Tus tub thiaj tias, muaj li no tiag lauj. Txiv hlob thiaj mam li rub kiag los mus rau xub ntiag ces muab nkawd lwm qaib kiag ces muab kiag niag yawg Suav coj mus khi kiag rau nram nim no nkuaj nyuj ces ib hmo tag kis ces ntsaum twb muab noj tas huv rau nram nkuaj nyuj lawm ces nkawd thiaj tau ua huab tais ces cia li tag li no lawm no ces thiaj tias ua neeg mas kom yog siab zoo no, yog siab tsis zoo ces tsis tau no na. Zaj dab neeg no ces hais rau uas nim no cov me tub me nyuam tau uas nim no hnov ua dab neeg cia. Qhov no ces kuv yuav piav ib zaj dab neeg, zaj no mas yog dab neeg xwb na. Tab sis raws li thaum ub mas muaj uas nim no ob tug me nyuam ntsuag, ob tug me nyuam ntsuag ces nws nrog yawg nyob xwb na. Tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm ces niam txiv tuag tas nrog yawg nyob. Ces niaj hnub mus uas nim no yug nyuj. Ces nkawd mus yug yug nyuj no cas nkawd pom uas nim no ib co Suav tuaj, ces Suav tuaj tham tham tas ces Suav tuaj uas nim no los tau ib tug pas tab tom ntsuas kiag muaj ib dag ces Suav hais tas ces Suav nplawm peb plawg hauv av tag nrho ces ua cas ntsia no qhov av swb zog nrug kiag ces ntsia mas pom liab ia teb chaws ntsa iab hauv ho pom ib tug uas nim no txiv nees uas nim no tib lub eeb liab ploog mas cov dab cawg nkoos yuav ya hauv no ces Suav rov qab hais kiag tag nrho, Suav peb plawg ces av rov qab nqaws kiag rau ces Suav mus tsev lawm. No ces nkawd los txog ces nkawd txawm hais rau nkawd yawg na, hais rau nkawd yawg tias, yawg, ua cas wb mus yug nyuj no ua cas pom Suav tuaj, Suav tuaj los ib tug pas ntev ib dag, Suav tuaj hais tas ces Suav peb plawg hauv av no ua cas av cia li swb zog nrug kiag mas ntsia mas pom liab ia teb chaws mas vaj tse ntsa iab hauv ho ib tug txiv nees caj dab cawg nkoos ib lub eeb liab ploog, tus tab tom yuav ya tiag. Puas muaj me nyuam? Muaj ho. Ua neb puas kawm laib cov lus? Wb kawm laib kawg. Ab, me nyuam, yog neb kawm laib no neb coj mus, neb mus ua rau kuv saib saib. Ob tug me nyuam tias, ub yawg, ib ntsis tsam koj dhia hauv ne. Me nyuam, kuv hlub hlub neb, kuv tsis dhia, neb ua kuv saib. Ces txawm coj yawg mus na, mus txog ntawm qhov chaw ntawd ces lawv thiaj li, nkawd mus lov kiag tau ib tug pas ib dag, ntsuas kiag ib dag ces nkawd los hais kiag cov lus tas no nkawd peb plawg hauv av no ua cas qhov av cia li nrug kiag swb zog ces liab ia teb chaws ntsa iab hauv ho tib tug txiv nees huab cua caj dab cawg nkoos ces phim tib lub eeb liab ploog hauv ces, yawg nyob ntawd no ces yawg cia li xauj zoj ces yawg tib plhaw mus caij nkaus tus nees hauv lawm. Ces av swb zog nqaws zog rov qab los ces nkawd tias, yawg, cas koj dhia hauv lawm? Ces yawg tsuas hais tib lo tias, neb txhob quaj nawb, kuv zoo ces neb zoo xwb nawb, txhob quaj nawb no xwb ces av nqaws nkaus lawm. Ces ua cas av nqaws nkaus ib pliag ces ua cas Suav txawm siv kwv tau ib tug niam pog tuaj. Kwv tau tus niam pog tuaj ces tuaj txog ntua ntawd ces Suav lov kiag tus pas peb plawg, av tsis nrug li, peb plawg tod tsis nrug li ces Suav ces cem Suav tias, ua cas puag ta tuaj qhib twb nrug na, ua cas zaum no qhib ho tsis nrug thiab? Yog no ces ntshe txwv feej tsis txog ces muab khawb qhov qos muab faus ntawm no xwb no ces cia li muab khawb ua lub qhov ncej ces muab me thauj Suav faus ntawd. Faus tas ces lawv txawm los cuab phiaj rau lawv tua. Ces sawv daws los sim hneev tua daim phiaj ces tua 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 tsis raug daim phiaj li ces nkawd tias, Yog nej pheej tua dab tsi? Peb mas peb coj nim no niam tuaj faus qhov no mas peb tua daim phiaj no mas tam sim no mas lawv yuav yuav neeg ua huab tais, mas ib tug yuav mus ua huab tais qaum ntuj, ib tug ua huab tais ntiaj teb no. Mas cia ua nim no, cia peb ua nim no sim, mas yog neb ua nim no sim mas peb tua tsis raug lawm, me nyuam neb tua tej zaum raug lawm. Ces ob tug me nyuam tias, Nej twb tua tsis raug, wb cas tua raug? Sim tua mas, tuaj tsawg tus qhov no los sim tua kom tag nrho. Nkawd thiaj los txais nkaus hneev tua no, tus tij tua ua cas teb hneev raug kiag plawv phiaj thiab. Tus tij laug raug los ces tus kwv ho nta hlo tua teb raug kiag thiab ces thiaj tias, Tam sim no ces rub kiag Suav rau hauv tsev ces niag Suav tsis pub nws mus hauv tsev. Kuv tus qhev no nyob nraum zoov no xwb, nyob nraum zoov kuv tus qhev mas pw nram nkuaj nees nkaus xwb. Ces kho chaw nram nkuaj nees rau yawg pw xwb. Yog niaj hnub mus de zaub nees rau nees noj xwb. Ces Suav ces nrog txiv hlob nyob nyob tham tham ces muaj ib hnub ces txiv hlob txawm hais tias, Me tub, yuav ua huab tais mas kuv hais rau koj na, Suav niam tais poj dab ib tsob zaub mas loj tshaj plaws thiab qab tshaj plaws nyob tim roob tid mas leej twg muab tsis tau noj li. Mas cov dev mas heev lawm muab tsis tau noj li. Yog yuav ua huab tais mas tau tsob zaub ntawd noj mas thiaj tsim nyog na. Puas muaj? Muaj ho me tub ho, kuv ua huab tais kuv twb tsis tau noj, tau tsob zaub ntawd noj mas thiaj li tsim nyog. Yog kuv mas kom kuv tus qhev mus muab. Luag tej zoo neeg luag twb muab tsis tau, koj tus qhev muab tsis tau. Tau kawg, kuv tus qhev mas muab tau kawg. Tag kis ces nws hais rau no tus qhev tias, Koj cia li mus muab kom tau no niam tais poj dab tsob zaub tid los kuv noj mas txawm tag ntag na, yog koj muab tsis tau ces muab koj tua pov tseg xwb. Ces nws quaj quaj ces nws thiaj mam los hais rau tus nees hais tias, Me nees na, hnub no hais no rau koj, tej zaum mus ces cov dev heev lawm ces dev yeej tom xwb, ces koj txhob mus nawb. Kuv mus de zaub ces yog tias kuv tsis los lawm no ces koj rov qab mus lawm ntiaj teb, koj txhob nrog niag yawg Suav nyob saum no, koj rov lawm ntiaj teb na, koj rov qab mus nrog txiv lawv nyob. Yog tias kuv los no ces wb mam rov qab nyob ua ke na, kuv tsis los ces koj mus rov qab nqes ntiaj teb na. Ces tus nees tias, Kuv pom xeeb thauj koj tuaj lawm, yuav ciaj ob leeg ciaj, yuav tuag ob leeg tuag, ces koj los kuv thauj koj ces wb mam mus. Ces thiaj tawm tso kiag tus nees los ces nce hlo saum tus nees nkawd thiaj mus. Mus txog ntua tid ces ua cas tus niam tais poj dab tid yog tus uas thaum nws muab ob npib nyiaj rau. Mus hais ces niam tais poj dab tias, Me tub, zaub ntawm no yog kuv li ntag, kuv cog no cog tos koj ntag me tub. Yog koj yuav de no los tos kuv ua kua dis rau kuv ob tug aub noj tso. Ces niam tais poj dab ua kua dis tso tso tau ces daus kiag cov kua dis kub kub rau aub noj ces, Thaum twg kuv daus kiag kuv hu kiag aub los noj lawm no ces koj kav tsij mus de ntag, de ceev ceev ces koj khiav koj mus na. Ua li ntawd, daus kiag cov kua dis hliv kiag ces ob tug aub ya ntxiag los kua dis kub kub ces tej liam mus de zaub, saib zoj mus de zaub. Aub thiaj ceev ceev mus yuav tom niag maum npua tej liam los yuav noj thiab, aub mob siab dhau tej liam rov qab los, lawv kiag maum npua khiav lawm. Ces los zov nws ho de zaub yuav tau, aub dhia rov mus ces dhia peb lwm mus peb lwm los xwb ces twb de tau zaub twb nqa khiav lawm. Nqa tau zaub los txog coj noj. Ne, txiv hlob ne, kuv yeej hais tias kuv tus qhev no mas keej tiag tiag na, de tau tiag tiag ho. Zaum no mas tau noj lawm. Ces nyob nyob ob peb hnub ces nws txawm hais tias, Me tub, ua ib tug huab tais no mas tshuav niam tais poj dab ib tug mos lwj kub ncau cuaj ceg na, mas yeej cig nra paug tas mus li. Mas yog tau tus kub mos lwj ntawd mas thiaj tsim nyog ua huab tais na. Yog li kuv mam kom kuv tus qhev mus muab. Tus tsiaj ntawd mas muab tsis tau lauj, twg twg mus los yeej tuag tas huv li, tus tsiaj nyaum heev los tsis tau li. Ces kuv kom kuv tus qhev muab tau xwb. Rov qab los hais rau tub ntsuag ces kom mus muab tua kom tau tus mos lwj ntawd txiav kom tau tus kub cuaj ceg ntawd los. Nws quaj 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 ces rov qab los hais rau tus nees ces tus nees tias, Puas chawj, cia wb ob leeg ciaj tuag ob leeg tuag, kuv mam thauj koj wb mus. Ces thiaj thauj ncaj nraim rov qab mus txog ces mus hais niam tais poj dab tias, Txiv huab tais yuav kom kuv tuaj tua koj tus mos lwj cuaj ceg kub mas coj mus rau txiv huab tais. Yog li no mas yuav ua li cas kuv yuav tuaj tua koj tus mos lwj, yuav thov tua. Niam tais poj dab, Qhais no lauj, ob tug me nyuam lauj. Ob tug me nyuam lauj, tam sim no ces neb ces txwv feej txog lawm, ces tus uas xub tua ces tus no ces yuav mus ua huab tais qaum ntuj na, ho tus tua tom qab ces ua huab tais ntuj teb no. Ces neb txwv feej txog peb tsis txog ces neb mus ua huab tais na, neb xaiv tau neb ces neb mus ua huab tais. Tus tij laug ces los txog ces tus tij laug thiaj nce rau qaum ntuj mus ua huab tais qaum ntuj na, ces tus kwv ua huab tais hauv ntiaj teb no. Tab sis ho tsis muaj hmoo ces tij laug mus ces tij laug txawm ua nim no mus yug tsis muaj tub. Ces nws mus yug tsis muaj tub ces tus kwv ua huab tais ntiaj teb no mas tus kwv ho yug muaj tub coob no. Ces txog thaum kawg laus los ces tus tij laug ntaus xov los hais tias kom tus kwv hauv ntiaj teb no tso ib tug tub mus nres tij laug tus huab tais nyob rau qaum ntuj no ces thiaj los kom tus tub hlob mus. Ces tias, Me tub, koj hlob ces ua no na, cov tseem yau koj loj ces koj mus lawm saum qaum ntuj tso, koj mus hloov txiv hlob tus huab tais, mas txiv hlob laus lawm ces mus hloov txiv hlob tus huab tais na. Ces thiaj tias, Mus los mus. Ces npaj no thiaj muab nees rau caij, ces muab ntaj rau txib, muab ris tsho huab tais rau hnav ces mus. Ces mus txog ntawm pem kev ces tib tug txiv yawg dais mas sawv tsees hauv qab ke los mos ces nws cia li tig hlo nees ces dhia rov qab los tsev. Los txog ntua tsev ces thiaj tias, Tsis mus li lawm lauj, dais ua heev dhau lawm tsis mus. Ces leej txiv ces tas kev cia siab ces thiaj tias, Yog li ntawd ces kav liam lauj, mus ua tsis tau huab tais ces hnub no ces peb tsis muaj dab tsi ces peb mus cuab ntxiab cov me nyuam. Ces xav zoj tias tus ntawd twb hlob mus ua tsis tau ces muab sawv daws coj mus nrauj zoo pov tseg xwb no ces thiaj npaj ub npaj no ces nej mus cuab ntxiab. Ces mus ib chim, nej puas paub tej me nyuam tej no, nej puas paub? Paub kawg, peb tij chaw ua si xwb. Rov mus dua, mus mus ces mus peb ncua ces tseem paub thiab ces ncua thib plaub ces mus ntev nkaj hav zoov loj ntev ces, Qhov no puas paub lawm me nyuam? Peb tsis paub lauj. Yog tsis paub ces peb cuab ntxiab qhov no mus thiaj mag nawb. Txhob muab sau mas me. Ces peb ua nim no cuab ntxiab qhov no mus, ces nej muab cov raj no coj mus cia dej los peb yuav noj su peb cuab ntxiab no ces, npaj no ces txua tau cov raj rau cov me nyuam ntawd nqa mus ces nws siab phem ces muab cov raj ntawd laum qab tas lawm. Ces sawv daws coj mus cug dej ces cug npaum li cas los tsis puv, cug npaum li cas los tsis puv li, lub twg lub tsis puv li. No ces Uab Lag mam li los quaj quaj ces tias, Uab Lag, ces nplooj ntsaws qab rag no mam saib no, ua cas cov qab to tas lawm no ces muab nplooj ntsaws rau ces thiaj mam li ce tau dej los txog. Los txog ces ua cas txiv huab tais twb muab nqaij noj tag, muab mov noj tag ces twb pais tsev lawm. Ces nrhiav tsis tau qhov twg li ces quaj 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 ces cov me nyuam ces nyias tawg nyias tas na. Tus mus qhov twg los nyias mus nyias tas ces tshuav tus yau nyob. Ces tus yau nyob ces quaj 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 zaum saum lub pob zeb quaj quaj. Ces ib ntsis ces niam tais poj dab los pom. Ces niam tais poj dab hais tias, Me tub, ua cas koj quaj quaj? Ces thiaj piav hais tias, Yog nws txiv coj tuaj nrauj zoo, nws txiv kom tij laug mus ua huab tais no mas tij laug mus tsis tau ces nws txiv chim chim ces thiaj muab lawv nrauj zoo ces xyov tij laug khiav twg tas lawm ces nws tsis pom qab nws thiaj quaj. Ces niam tais poj dab tias, Me tub, koj txhob quaj. Yog li no no mas koj muab ua nim no kom tau ob npib nyiaj rau kuv, kuv qhia koj. Kuv twb tsis muaj ob npib nyiaj. Nrhiav mas nrhiav tej zaum muaj xwb no mas thaud mas hnav cov tsho ua tsho Hmoob ua ob txheej na, ua lub hnab tsho ua nim no to ntawm ua nim no ib sab tsho ntawd rau hauv. Ces nws mam li xuas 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 no muab tsho ntxeev xuas no, o, muaj ob npib nyiaj nyob hauv lub hnab tsho tiag, tab sis ob npib yaig yaig. Muaj ob npib qhov no tiag tab sis mas yaig yaig lawm a. Yaig los yuav mas tsuav yog koj muab ces yuav. Thiaj muab rau na, muab rau niam tais poj dab ces niam tais poj dab tias, Me tub, hais li no rau koj nawb, zeg no koj siab zoo koj muab rau kuv ces kuv qhia koj, koj rov qab mus. Thaum koj tuaj koj twb noj ib yam kab tsib ne. Yog no koj tsis pom qab ces koj mus qhov no lawm pog tim lub roob dub tid ces koj mus ncaj nraim qhov no txog tid ces txog ntua tim lub roob dub tid ces txog kiag koj cov phua kab tsib koj noj tuaj ntag ces koj taug koj cov phua kab tsib mus. Ces ncaj nraim mus ces mus txog tsev na, tab sis mus txog mas koj txiv yuav muab koj tua. Mas koj thov koj txiv, thov txhob tua tso, thov tiag tiag kom txhob tua tso, koj lav mus ua txiv hlob tus huab tais. Koj lav mus ua na, tso kom txiv hlob txhob tua koj, ces koj txiv txhob tua koj ces koj txiv tsis tua, tab sis mas kuv tham no rau koj, yog koj lees tau lawm no ces koj txiv cov nees coob coob na, mas koj tsis txhob cia koj txiv mus ntes rau koj. Koj txhob ntes li thiab, koj npaj tau lawm no ces koj tuaj ntawm qhov rooj hu xwb, tus twg yuav thauj tau koj mus tus ntawd mam los na, ces koj mam caij tus ntawd mus. Ho koj mus txog pem kev tus dais uas sawv tsees los no ces koj txiv xwb na. Koj txiv ua txuj ua ci ua dais hem xwb, koj rho loo ntaj los tej yuav muab tus dais ntawd txiav pov tseg xwb ces koj txiv thov lo lus ces koj txiv mam qhia qhov ntawd tod rau koj na. Ces nws thiaj li los ces los txog cov phua kab tsib ces mam taug cov phua kab tsib ntawd rov qab los txog. Ces lam caj li los txog tsev ces leej txiv rho loo ntaj los yuav muab tua pov tseg ces nws thov thov tias, Txiv, kuv tsis los nrog koj nyob, thov tiag tiag thov txhob tua tso. Kuv thov los hais koj tso kuv yuav mus ua txiv hlob tus huab tais. Tij laug mus ua tsis tau tab sis kuv mus ua kom tau xwb xwb li. Leej txiv tias, Tij laug twb hlob twb mus ua tsis tau, koj yau no koj yuav ua cas mus ua tau? Koj mus ua tsis tau li, tua pov tseg xwb, twb tua pov tseg no tseem los thiab. Thov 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 ces, Yog koj hais tias koj ua tau no ces, yog koj lees tau los mus los cia mus. No ces thiaj npaj ub npaj no tau rau no tus tub ntawd ntsuag ntawd ces thiaj tias, Nees ces koj yuav ntes tus twg koj mus ntes koj na. Kuv mam ntes kuv no ces thiaj mus tuaj ntawm qhov rooj hu tias, Kuv txiv cov nees, nej tus twg yuav thauj tau kuv mus ua txiv hlob tus huab tais no ces los thauj lauj. Hais ntawd tas ces dhia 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 ib tug nyuag yuag yuag los los quav los, los txog ntua nres nkaus ntawm qhov rooj ces nws xav tias, Cas tus niag twb muaj cov zoo ua cas tsis los, yuav los tus niag zoo li no xwb lauj. Ces tus nees twb paub lawm ces tus nees tias, Ua cas koj yuav hais li ko? Kuv pom xeeb los no kuv yeej thauj tau koj no mus ho, koj txhob poob siab mas koj xav paub no kuv mam ua koj saib no ces tus nees ntsub ib pam loj zus, ib pam loj zus, ntsub peb pam ces tus nees mas loj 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 rog rog hos nraub qaum tiaj ntees ces thiaj li muab ua no ris tsho huab tais rau ces tub ntsuag hnav na ces muab rab ntaj rau txib, muab plhaw taub dej rau txib, nce hlo saum nees ces pais. Ces pais txog pem kev ces tus dais sawv tsees hauv qab ke rov qab los mos ces nws rho loo ntaj los, Nyuag dais laus no, koj tseem tav kuv kev thiab muab txiav kiag pov tseg rau kuv mam mus no ces rho loo ntaj yuav txiav, yuav txiav xwb ces leej txiv ces thov lo lus tias, Me tub, thov txhob tua lauj, yog kuv xwb, yog kuv xwb, kuv tub mas ua tau tiag tiag ces yog kuv xwb ces txhob tua na. Ces thiaj tias, Txiv, ua cas koj yuav ua dais koj tsis ua tiag tiag no, koj tshuav me ces koj tuag kiag no ho. Kuv Tub, nim no kuv xav ntshe koj yuav ua li tij laug no koj tsis ua li ntawd, thov zaum no kuv mam qhia koj. Ces thiaj li hais tias hais no na, me tub, qhov no lawm pem ces hais no rau koj, koj yeej tus neeg zoo nqaij mas ua huab tais tau ces koj mus mas leej twg thov ua koj qhev los tsis pub koj ua nim no yuav leej twg ua qhev dab, txom nyem npaum li cas koj mus koj na. Ua li. Caij nees los mus, los mus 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 ib chim ces sab sab tshav ntuj kub kub ces muaj ib yawg Suav txawm los tias me tub, koj mus dab tsi? Kuv yuav mus ua huab tais pem qaum ntuj. Me tub, yog no kuv txom txom nyem tag npaum, koj kam no ces kuv ua koj qhev cab nees tso, mus txog no ces koj mus huab tais ces kuv ua koj tus qhev tso, thov koj hlub kuv lauj. Kuv tsis muaj vaj tsis muaj tsev li, kuv txom nyem heev. Tsis yuav li, hais npaum cas tsis yuav li, hais ces tsis yuav ces dhau lawm. Mus ib chim ces tshav kub kub heev ces nws xav zoj, ua cas puas tas tsis yuav niag Suav ntawd lauj. Yuav niag Suav no muaj tus cab nees no twb ua kuv tsis sab. Ces mus ib pliag zoj xwb cas txawm sim pom ib tug rov qab los noog nws dua thiab. Ces tias kuv mus huab tais qaum ntuj. Thov tso, yog koj mus huab tais no ces thov kuv ua koj tus qhev cab nees tso. Mus txog yog koj tau huab tais lawm no ces kuv ua koj tus qhev tso, thov koj hlub kuv thiab lauj. Hais ces nws tias, yog ntawd yuav los yuav mas. No ces tus Suav ntawd cab tus nees na, cab tus nees ces nws caij nees. Mus mus ib chim ces tus yawg Suav ntawd txawm tias, nim no tub, koj txib, nim no koj nqa plhuaj taub thiab txib ntaj thiab, tsis tau kev tuav nees, muab koj lub plhuaj taub rau kuv nqa, koj nqa rab ntaj xwb. Kuv cab nees ces kuv khuam lub plhuaj taub thiab koj thiaj tau kev, thiaj tau tes tuav nees. Nws tias, kuv plhuaj taub no ib qho dej qhov no xwb, twb tsis muaj dej, ib ntsis tsam koj ntog koj muaj dej nchuav wb tsis tau haus ne. Kuv nqa zoo zoo tsis ua nchuav li os. Ces thiaj muab plhuaj taub cev rau Suav ces Suav cab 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 mus ib ntsis ces Suav txhob txwm dawm ces Suav ntog muab plhuaj taub ua tawg. Ces dej nchuav tas ces tsis tau dej haus. Mus ib ntsis tshav kub kub nqhis dej no ces Suav tias, me tub los nqhis dej dhau heev ces koj nyob qhov no tso kuv mus nrhiav dej tso ces ib qho dej los wb haus wb mam mus. Ces nres ces Suav mus nrhiav dej ces mus ntev ntev ces twb yuav tsaus ntuj Suav mam los. Ua cas koj mus ntev ua luaj? Tus, kuv mus nrhiav dej mas tsis muaj dej kiag, kuv mus txog nram mas muaj ib lub qhov ntuj mas kuv xauj rau hauv saib puas muaj dej no mas pom liaj ia teb chaws ntsa iab hauv pom ib tug txiv nees mas caj dab cawj nkoos phim ib lub eeb yuav ya hauv thiab. Ces kuv ntsia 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 ces thiaj li lig no kuv thiaj tsis tau los ne, kuv pheej ntsia pheej zoo ntsia ces kuv tsis tau los. Puas muaj ntawd mas? Muaj tiag ho, mus kuv coj koj mus saib mas. Ces nws txawm xav txog li os, nws txiv cov npuab hniaj thaum ub los, ntshe muaj li ntawd tiag. Ces mus, yog no mus, mus txog ces qhov twg? Ntawm lub qhov ntawm koj tiag. Xauj tsis pom, xauj tsis pom. Koj txav kiag kom tib teb ntawm npoo ntawm koj mas koj xauj rau hauv, nyob hauv ho, nyob hauv no. Nws txav kiag ti ti ces Suav tus tib tsaug taw rau ces nws poob kiag lub qhov hauv lawm. Poob kiag hauv ces Suav cia li dov pob zeb pob ca dig dig dawj dawj txhub kom nws tuag rau hauv na. Ces nws thov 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 ces thov kom txhob ua li ntawd ces Suav tias hais li no xwb, yog koj kom kuv tso koj no mas hnub no ces kuv ua nim no ua huab tais ho koj los ua qhev no ces kuv tso koj. Ho yog koj tseem ua huab tais kuv ua qhev ces muab koj txhub kom koj tuag xwb ces kuv caij nees ces kuv mus kuv xwb, ces kuv mus ua kuv huab tais. Ces thov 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 ces yog li ces thov lauj, thov ces koj tso, suav kom kuv ciaj xwb tso, kuv mam ua koj tus qhev, yug nyuj yug nees tso, koj ua huab tais los pom chawj lauj, tso kuv tsis tuag lauj. Thov thov tas ces Suav tias yog no ces hle ris tsho los. Ces hle ris tsho nom rau Suav hnav tas ces cev ntaj rau Suav tas ces Suav mam dauv hlua mus rub tau los. Ces Suav nce saum nees ces kom nws cab nees. Mus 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 ces mus txog ntua pem txiv hlob ces txiv hlob tias, Me tub, tuaj lawm lauj, tuaj. Ces